Ne Monica o, maybe saga ni obi go ne e Monica. Power on. Bluetooth mode. Uwe pa mo oge gwi mere jomo ya gwe we gwe. Ge uma bia wa ga hu. Iyore, wa tie boni. Because ime ta we ni eye mo mo gbogbo kan. Iye be ta se be ri oni we. Osabari omona. We ga ize u wa finu, Osabari omore. We ga ize u wa finu pegro stedo. Wa gwa ni ha. E na kama we gwe wa iwu no do avie bu ya gbe oro mo ya gbo kan. Ndo nu ma na bie. But wa la ti ame no ko wonu re no. Ijora ugwe yi. Ko ko wa ugwe se ngwa. Wa ugwe yi no to ko wa gwa. Wa ka mere no ya ugwe gwa yore. I'll put on. Nyawe, eri omo kai ka bie ne, awugwa me. Do isi kwa bie omo ka na awugwa we. Nka bie pa na na jibo. Osa kwa ye eri omo me yari ye. Ibie no wo ma. Ọma bere abi ye ti gwala bi obi. Ibe bie, oda for ve ti ya bie with okwo obi, ọma da de. Ti fa ma mo re gbuto. Ọdọ gbe ye ma like, ọ ya bie bi obi yore. Gbe be bi ọkpa, gbe bi ari kiyan. Ya wo gbe we le kiyan me abie. Of they are three women, three children. Ọna laja na. Ẹ ma wí ẹ̀rí live Facebook. Egbe wa wọ mẹ. Wa kì í ní zazẹ. A depression worry yori, depression. Ẹ dẹrọ náà yẹn asún wò. Ẹ dẹrọ náà sún wò. Orí ọba. Orí ọba. Tọ́ra sún wò. That one, yeah, a phone in your calling me. Yeah, okay. Hello. Okwo no kpiamula we bove na rime. Iyore iwa hia. Iyore iwa hi. No muja ke dioma no ka wune. No mi na ri ukwe dioma. Iwa hi. Iyore no muja ke dioma ne dioma wune. E dioma wune greediness we. Iyore no amuja ke dioma ne dioma ka wune. Oye we we kia wo e o. Oye we gbasha wo lele ya fefefe. We gi me no mu, we gi me wo no muja ke e dioma. Ejoma ga iwu ne, ikedo gwale life me. Iyore, uhie we ta we video nu, Iyore hie we ta, Iyore we. Esther, please, Ghana, good afternoon, happy Sunday. Now, good afternoon, my people. Abeg, mo na me share this video, abeg. I wan come talk to Iyore. I know say me, I no dey do saga again, but I wan put Iyore where it belongs to. I wan tell Iyore the truth. I wan tell her the truth. Iyore, come take front seat for here. I no fit follow you do saga. You know the quarrel wey me and you get. Na the way you take dey disrespect Edo people. Anytime wey outsider come dey throw man, you go your join them, you your back them, you your talk say everything wey dem dey talk na true. Meanwhile, you know, meanwhile, you know say na lie. Na you and the outsider wey dey talk, you know say na lie una dey talk. Iyore go jori cook gbagba. Iyore we adobo fail, we na fail. If you don't say we na fail, I greediness we oya we fail. You don't know when to stop. You don't know when to stop. This life, anything wey anybody dey do for this life, you will know when to stop. If you don't know when to stop, if me, I know, na okay. Chief, come this side. Na husband wan make show inside. See the man wey you dey talk say my kpekus dey smell. My kpekus dey smell good. Who e all smelly good. Iyore, ukwe woje e, ogbi are na kamu. Eya, infection ru uwe, ogi me infection ro. My kpekus have a special smell. No mo yo ya ya mo ho la webo. No yo ya ya we mi ya no ho. Ve ni me jena na inwina. Inwina irowa. But oda for me we me no na grace. My kpekus carry grace. My toto carry grace, Iyore. Your own no carry grace. You use am pay for madam. You come still do olosho give Origbo wey born with three women. Dey feed Origbo, dey feed the children. You see say my own kpekus carry grace. Iyore, your kpekus no carry grace. Wa mi emi udu aju, udu mu we kan go me. Because you just success, success is when you enter Europe, come reach now, say no, yes, sir. Useni o yese. Ususe la we bodo pay ne madam. Ususe. Use la we bodo pay ne madam. Uyewere ne ne we bo nania. Uwe bo me me yari enu na be me me be France. Ebe maladie. Ebe maladie. Una be me me be France Iyore. Yana be di bo me me no. Me ma be me be mana. Abe yega. We goro ya mi ga, abe yega. Abe yega. Abe wo pa yega, wo pa hie mo e. Wo pa si Morocco. Iyore igwa si Morocco ne be gana da me na igwa mwe. Abe ibie Togo. Ibie abe what ya yi, abe Senegal. Abe ibie Senegal. Iyore, I can't tell you the truth. I not come saga you. Because you feel say if you tell me say my husband tell me say my kpekus dey smell good, say e go pay me. My kpekus dey smell good, e dey enjoy am, e dey smell for e nose. Na because say your own no dey smell good, your own get infection. Na cause am wey be say you have been suffering. Nu ke su se, nu ya la we gbe gbo vi okan. Ne nu se o ye se na. Because I don't see the reason why you go come start saga. You say you be pastor. People wey dey do saga. People wey dey do saga, they don stop saga. They no like saga again. But you, when you say you be pastor, you dey fight everybody. You understand? You dey fight everybody. Me, I no dey do saga again. But if you do any, I throw my go Benin, I go come for you. I go come for you, Iyore. Because you want John Olosho Blessing CEO give us wetin no be our own. You want give us Enino Rima, wa dey by Blessing CEO. Tawe Imahin. Na there now our saga take start o. You can't come out. Please, guys, share this video. Pull over, like, share this video. Oniha. We gu Iyore gua, Iyore gu we gu we me gua. De gbe no gua wo no me fashion no ro no a. Abi no smelly good in no ro no. See the man still dey here, Iyore o. Eh? He not talk say he no go put money for my head, say make I first born pikin first. And Iyore, you want still talk for that video? Dene ya gwa le video ni ni pe nu wa, my people. Ọwọ mọ pa mẹ ebe bie na owa mẹ. Ọwọ pa ma bi yen. Eri me ya gwa. Ehe, gede ne video. Dene ni gwa le. Make I play Iyore video for now. Ni gwa le the name of this thing like that. Ni pe video ni Iyore pe, emi ni Iyore ta before my case one. Obi okan, egwa obi okan dede no, dede. Obi okan no, jena. Ojú ẹ ṣá. Obi okan no. Weke no weje. When you see Iyore, when you only come away, obi oba we key for life. For life. Without we mana ya, we settle gwane. Because when you say na go gwan, because the way why I can't talk to you, the way you address me, with the video wey you say you do, you disrespect me. The way you disrespect me, so you disrespect your senior brother, whether you get senior brother, I don't know. Okay, I can well that, oh, yeah, no, that, oh, yeah, no, we are. Awa be ra wa bi ju a. Abi igwe ngwe mu iwe wa no ni mo kiri o no ga gwan ni ase. Ma be, no see the way I dey talk, I see any speech for my side of my mouth. You know say that man wey dey say you even marry, wey born three children before you come dey carry. Am I marry, eh? You know see say that man, dey, if he dey talk, speech dey always dey stay here. Abi you no see am? Una go carry una own dirty put for inside house and call the rubbish on another person wey better pass una. Man, you were Iyore. Who fit peg, because we ta get gua. Obungbe. Una fit peg get do gwe. Uwe kia must to sugu. O izi ona wa kuke bread ya na mu gbe. Na we to osun ugu gbe, we gbe ma wa gun. O izi, keba net we je Africa jo, wa gu e je do a. O, e ge jo. Uwe la gade ya vi vie gara iru. Na agwa be you are. Sa gun ye, sa ma na gun ye, re we ya agbo titi. Uwe o wa u te yeke. Anybody no do go na because it we saga, but when we are addressing, we respect. Igwe gbo wo wa ri wa laja la bia wo ye pokopoko ya so. We na do laja ko na ya wo e jure. No wo wa wa gbon. That we respect him. We bless CEO ga ya easy ga hon. Oni send we ana do fi pe gedo we ri bi edo ni ama. We agbasha we gbasha we ru gbelu la owa. We gbenu we ya mu egi. Egbe wa wo me. Udo ta ma gbo, you tell the whole world as ashawo ko we gbi agahin. Na so you tell the whole world. But when I'm here na we igwan. Una do classify me we odafo pianu we wia. Odafo okwo nu we wia. But worry we we zua bi tu we mo rere gboto. We wia we mene we na lu we no we de tu we gele wia. We no classify wa we nana. Okwo nu we wia o bia mu igo yo won ri iwo wa. Abi we wo ko be ka bi me we bona. O ma na we ka bi me o ma na bro we no laja no do tama we mo nya mo ni bi me. Then we do the DNA test. We know how mo no nya mo. When we me ka bi pa ma bi e fa wa yo mo okay we do agu me gwa ni a. Me do ti isan wa yo kekere no ro we gbe. I must tama we. Wa do aso eri ayo mo gbon kan ogun ogbo agan hin mo ta. Because we ya do flo no wa ne. Wait, as far we start ka time mo ri le do time na wa gan hin. Emi o pa eso u do aye bo threaten me e bo ogbu e. Eke me na nwu e bo me na u na ana wa ri we gbe we bo na do won salo bo a. We do ta mi me we elu gbe ado ye bo ya threaten me we me a. U we me. E ba we ado ye be Ghana be Togo ya threaten me. Ave Ghana Togo nu we jo ni me me la we bo me le ya gbira. You understand me? 2013 abi 2012. E le ni ya gbira nu we ta nu we do ya unu ya threaten me we ri u eri u we ni so. Ah, wa be you we so what ti si na me wu do mo ni me bi ya gbon. O we do tabu na mo ni me bi na gara gbon. We so what we. We so o sa o bo we kian na wa be ra wa bi ju wa. Gbe wa wo me. Wọ́n máa mú wẹ̀ ulaja. Eri ya yi ye wo ni e do gbe to na wa be ra wa bi ju wa. The way you disrespect me, yeah, I disrespect you. You disrespect me. Iba bo la ra bi ju e gbe. Ye gbe ma we ba kia. Abi me ye me gbe se tro we na ri gwe nu we mu iwo wa ni a wa be ra wa bi ju wa. U me me a. Ope no run tamu we ma we tell you say if you never born, you no go put money for your head. You don't know say you be we me mugu we hin. E central gbe na wa gbe yore central wa gbe central. We mugu. Wa gbe yore central. We ri gbe fi moto 40,000. E me di e o di moto ni me. Igo wo ya do. Iwina. Obo me no bo me gbe we. Wo worry we. Oko be ma ni ya re se mi ya support we. U we zuwa abi e we ma gba wa we se ye gbe wa kia. O se nu a, o mo se se ta we no bleach. U we bleach na we wuya na. E mo ni sa. E mo ni sa. Iyo de mo ni sa le. Are you not bleaching? Ere ra yo ya bo na. Ere we bi we na fofo a. Ama bi fofo a, wo e bleach o yi o ya gi egbo we. U wa gun egun, u ogun ogbo a. Ogun ogbo we jure. Do ma wi e we saga, we da wa ebo na do wa mo ebo na ko ke bo na mo gbu e. We do agun me gbo, wa do ye frustration ora ogbe do ya si kere a. Igbe wa wo me teme. Ma si yo we gbe a. De tu ba we do yunu ari e do we ri bi e do gbigbi agere wora. A we gu we gun a. A we gu we gun a. Okay, me do nwa we a mu bi e do gboto o ko ke ka we o da fu we no we no gbo ka gbo. Ogun gbera gbiju e. Ma u we ku we ke wo ki me da onu we wia. Ehe. We unu we ya gba shawo. Obi we lele for many years, almost 12 years to 11 years now. Omo mu go won. We do ake gbu we ba me. U do iye gbo ya couple star. Uru enwe jore. E saga we gwa lo ni, ma igo saga we do tu here see me like saga. I will saga you to the core. A wa bera wa bijua. Who you be? Who you be? Ọmọ ma mu ẹ, orí ma mu ẹ. Ọmọ ẹ, ọdáfẹ́ pianu ẹ, ọdáfẹ́ wo na wia. Ogun gbera gbiju ẹ. Je era ma kama we ta respect opia. Gakpe niya, gakpe niya. Wetin this one dey comment? Wait, tell me. Wetin this one dey comment? You people will stop. Why would we stop? Stop for where? You go and tell Iyore to stop. We want to come and clear. We want to clear Iyore. Wait, what wait. Iyore said. Mudane oni, Dario. Make I play am for na, una listen, my people. Èmi na kọ́ màá rọ̀. Àgbẹ̀ o. Màá rí kèsì wọn gùn án. Jábẹ́ màá ní tí ẹ bẹ́ yẹ, ẹ̀rí jẹ́. Iye na kòkò mọ̀ nọ̀rí jẹ́ mi. Iye na, iye. Everybody, saga everybody. Iye tu te ni je wa to pe. Ima disrespect we. You don't know. This woman wey dey talk so, my people, this woman, na they banish am comot for my tribe, for where I come For our village, for our village, for Benin. For Benin, they banish am because of his useless attitude. He's very desperate to make money quick. He will say what he's not supposed to say because of viewer, because of people to notice her, just for money. She can do anything for money. This very woman I put here. So he was saying a lot of bad, bad, bad things about we the Benin. Say a lot of lies. What she don't know, she was lying. So they banish her. Orion ba, Orion do, Orion to, Yorehi. So since then, we all ignore her because she was doing one prophet. He said she's a prophet. Could you imagine woman wey dey She said she be pastor. Woman wey dey She said she on the Wednesday get on her phone. She said she be pastor. She said she was collecting money from people. She was collecting money, defrauding people money. Ona collect game ma ijore. Ojakboje ivi. So those people now, they don wise. As she come dey call them say she want dey pray prayer line. So they no come mind am again because he defraud them. He tell them say Sikedia. He tell them say she want do something for Africa, make them donate money for her. So those who come donate money give am say go do the thing wey you want do as their pastor. This woman carry the money, e go dey buy land for Nigeria, go dey build house, e no do wetin they say make e use money do. Then when she come come back now, she no come fit brainwash them again. Mono na yi, numogi mayo na agere mana. E no come fit brainwash them again. Now she take start saga o. And the most painful part, the most sad thing be say, if she wan start the saga, if na only me one you dey talk to now, no problem. E go just carry match, just give the whole Benin, begin dey paint us wetin we no know and know too. So as she come back, come dey start saga, she come dey talk anyhow to our great mothers. Now I come come outside, I come do video for her say, Iyore, this thing wey you dey talk so no be true. Why you dey talk like that? So I come tell her it's my right. Oja ya see me a woman. Now I come tell her. So he come come out now yesterday. He come do video. He say me, say my husband talk say my kpekus dey smell. You know, una know say na illiterate, he no go school. Kpekus dey smell, no mean say the kpekus dey smell. Kpekus smell good if you dey wash am. There are some kind of perfume wey you go dey come out for your body. No be smelly one wey dey come out for your kpekus o. My kpekus smell good. That is why my husband is still here. Yes, he don friend other woman before he know me. He don still do another kpekus, but my unique smell wey be say go say no, my wife own. E too scent, e too smelly good. So Iyore come come out, your husband say your kpekus dey smell. Iyore, you know why I dey tell you? Wait, me I listen. Meaning na she first start. Yes, na she first start am na. She think say me I no go. Man wey talk say my kpekus dey smell good, no be e dey here so. No be e dey here, still dey do am, na we still dey enjoy. So Iyore, na your own dey, na your own dey smell, na your own get infection. Your own na infection. Even Iyore, your kpekus no dey smell. Na infection kpekus you get. That is why Igwe no fit put money. Which man go open here go put money for infection kpekus? No man go open here go put money for infection kpekus. I'm telling you the truth. Me I had one. No man. Mommy, I want put small point. Okay. As a man, my people, mona write am, mona put am under comment. Yes. As a man wey know wetin dey, wey be say e don want verhash. Wetin we dey call verhash for German? That be say person wey dey carry cash mugu. Yes. That be verhashing. Yes. Okay, as a man wey really know himself, woman wey you date for 5, 6, 7 years, you never reach where you go put money for your head. They don dey go 15, 20 years together now. I just make instance. Man wey you date for 1, 2, 3, 4, 5, 6, you never reach where you go even engage am or make you put money for your head. Okay, he come come out now, come dey classify me as he useless that monkey wey put for inside that short That short devil. Wey he never chop, wey no know he right and he left. Dey compare me say maybe na him make me talk like this, talk like this. And he himself, man wey don date you for almost 10 to 15 years. He never even engage you. He no put money for your head. Me and the man who dey responsible pass. Egbe wa kwo me o. You come dey talk to me. And he wants to talk another thing again. I'll play the audio for now. Yes, I'm gonna no worry. He wants to talk another thing again. He said, "Na one pikin now I don born for my husband." You don born? Wait, Oni. You don born? Make I talk finish now, Oni. You say if you dey talk, you say I'm quiet. He said, "Na one pikin now I don born for my husband." He say if he easy, make I born join. Now last year, na twins now. You are not doing competition, no. I get belle last year, but e no stay. But make you still miscarriage, make dem see your own. Iyore. Even me, I get two children. I get boy and a girl. I get the one wey dey knack person. I get the one wey dem dey knack. If me, I fit talk say I no go born again. But if God give me, I go take. If God say no, I don born finish. Thank God for my life. If my husband need pikin, make e go born. I give am go ahead. Abi? I give am go. I make e go born it. I gbọmọ yọ my zi. Iyore webe biokpa. Later she go come dey cry say dem dey laugh me say I no born. Dem dey call me Agan. But na wetin you dey do na dey make people dey insult you. Any ogume wey you wan do. Na wetin you dey do na make people dey insult you. Whether it's a born on one, you need to go do aso. If you don insult person finish, dem come dey laugh you with wetin dey your body. You come dey cry. Okay, see wetin you tell me. You say me and you na one. God forbid, me and you no fit be one. I reject it. I reject it. I pass you. You come use your kpekus take do ashawo pay madam. Me na ma carry the smelly good kpekus come abroad. Na my kpekus wey dey smell. My kpekus wey carry grapes. Na carry me enter Europe. Iyore, you come use your kpekus wey dey smell, wey get infection. You come use am do ashawo for here. Me and you na mate. Ogbon gbijua. La pipi that before, about 4, 5 years ago, I mean, 10 years ago, na 20 euro for la pipi. Wey you carry cassava. You dey put am for your mouth. Because if it's na be 20 euro that year for France. Then thank you, Ojogwe. Thank you so much. Then now, la pipi, that la pipi wey be say you carry cassava, you go dey do am for your mouth. Dem no wan put am for your kpeku because dem no know whether you get infection. Now it's about 15 euro, 15 euro or 12 euro. Mo na share this video. No do la pipi. Ugema we la pipi. Connaisseur, connaisseur, Gaoki pass. You no speak, you no even speak French fast me. For God's sake, you dey France. You understand? For God's sake, you dey France. We buy as a French here. Forget who can hear Ghana. Wokpa here Morocco. Ex-convict. Wokpa. You can't compare me. God forbid. Ijore la wo wo ya gu ya mi nu kun wo ya wo ya gbegbu e wa vejo ni Mary no so na de gbe we la je. Ijore ya gbegbu e wa. Because u gbe ne, u gbe ne. We ma we ila la video. You dey u gbe we a. Enwa odo wa me no maso we we gugu a. We me me maso wa bi igwo wa no wa we palace bi. We no we. Come dey talk to me. You wan address me. What that fool we do we are. Na na wa bera wa bi juwa. Isoro iwu we be here. Iwo ma gbe ba ligi. Ima we de. Ima mama ima le wo ka ba le wo me. Okay, u ga fi pe gi tornado. O wo camera we gu egwan. Mo we ta wo ka we ta se no be se. Ina be egwe. Ona egwe. Okay, de we do aru na do mo re wo yo mo. O do bo yo mo me gbu we kan we ta mi me ma sa me. Me me ne jo mo mo ya gbiyan kan. Me me gbu we me de. My love. Hey. I that's we. I go we awi saga. Ya igbo na ibe egwe be saga, me ni we saga. But you, if you come for me, I go beat you. Wa ya be ku igo, ya we ku igo. The only time I wear you. Na le we my page no monetize, I will rest. If my page monetize, you must to gbu e. Iye ro ga ba no na so ugwu be de na we ro wa. Iye gbe gwa we sta here. Egbe gwa. Emi na anya gbon. Aya fi go short water ya delu to me corner. Awo gwa ne. O gwa ne government agwogo kwa we koru o wa ya de. Ewe do ya we competition with me wo ukimia. Egbe wa gwo me. Ekwe mu gwe. Iwu gwe me hia, ugwe sun ugwu yore. Were wa kuke bedo ya na ya mwe bo. Ana mwe bo gbo. Ya ya mi o be ever so yore. We pe bi e bi na ube wa. E bi e. Ya hu hu yore hu. Yore hu. Yore. Yore hu gwe me agbona me ike ku gwe gwe ya hu yore ya hu. Yore. Ugwe gbe yore wa yu we sefa. Igbe wa ya wo. But to go, but one man go na address me what that for, oh, that for, oh, yeah. Yeah, address. Whoever was smelling good, my kpekus is smelling very good. My husband is enjoying it. When you go be beer, na me we beer we gi mulele we ya che. Emone igwe neme palace of ya. E short tegbu. We bege we o wo ki me no mo la je wo Monica bie yo no. Ma bie yi do. Egbe wa gwo me. Ya ke me bie yi do. E concern ogere mi tabo ka me we na mi je na. Ara me we ma kosa obwa. And we have to wait for God. So obwa na we ta wo ki e di you know. Ibe me ni awe wa ma gbo me. Eri ogwa no. Me wa be ri go ahead ne. Obu ye ma di do mo pa bi e wo. But yet we go yo wo when ya mu go yo kwa una I cannot even pay any woman bride price anymore. If you want to be a baby mama, the door is open for you, but it's not yet. I'm not ready for that now. That is not my problem. That is not my problem. Say maybe do that where na say I want to go marry, I want to carry one woman. That is not my project. I have a lot of good things to do for my life to accomplish my Your destiny. My destiny. Wow, why What is wrong with you? Why But Yore wewe ya biokpa. Wewe biokpa na we. Wewe biokpa. Okay, we me moku wewe, o ka me moku wewe. Ima moke e, we mi video ni ya moke. We no ri e yi jore to oge. Mama, wait. I know. No we na ta na me moku we ne ijore agan ya bie nu sun wu ijore. Honey. Because u to oge gbe. He go don look for trouble finish. If they come dey tell am, they he go come dey cry, make dem for dey show pity for am. Wait, wait, may I talk, man? Okay, as you come dey talk like about our great mothers, about our great kingdom, you come dey lie. When you know say that you by yourself dey do ashawo, you no know when to stop. You dey look for money. The same thing wey you come see for Facebook. You come dey talk now, come come and say, "Una no believe am." My video really went viral. Mommy, Pastor, me, I just All the video wey I do, all of them go viral. To take talk say na lie, na you talk. Na only you want na like ashawo. Now you no wan stop ashawo. Mommy, wait, Now you come say you wan come insult me. I go still insult you. If you use me do 1 naira, I'll use you do 1 naira. I had to wait till you talk, my love. No worry, Lazy, calm down. Ijore kere gbe ma do ru da do ago. Chatty, yeah. I quote her. Lazy. I am I quote her, you know. Because what's a not tie Ijore? Ijore was a not tie. Uladian. Uwo ma ye mo mo ya gbo. Ke ye gbo kan ma ye mo mo gbo. Kan ka ma wo Ijore. Ujane mo, my love, please. I want to let them know. You say my wife laugh, you say you never get child, you never get issue. The video wey my wife do, he tell you say, you know why people say you call the always the call the full Benin people for Facebook. Then he come tell you say all those things wey you dey do, so that make way be say God never answer your prayer. That's how he talk. The video still dey there. Who wan watch the video, make you go watch am. But then you come now, you come change am because you know if you call the trauma go Benin people, the trauma go the our own ancestors, our own this thing. Come dey use them dey chop aduro, dey collect money. Make we come dey lick you. Not what go and say ah. Me you know when them ancestors were with Nigeria. As I did, I fit come and say, imi wa, enene mi, hure. I'm a man of, as I am now, I'm entitled to the uhure of my family. Many ata, Ọmọdion. Talare ni ejore gba no. Mommy, no, mommy, no. I suppose me I'm enlighten her because if they think say maybe he sabi talk. Ọmọ agbe yoro. Well, no, you will come and come insult our own Benin kingdom. You come tell me wetin as I want to talk to you. You come need respect. Which respect you come need? Ogun Ẹ sọ pé tí wàá sún wù bẹ̀ bù náà. Àwọn àgbo àìsàn wà gbọ́ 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 àìsàn wà gbọ́ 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 sún wù wù àrí ẹ̀mí. Wẹ́ẹ́ tí ẹ̀bọ̀ ní family Igwe wẹ̀kẹ́ lẹ́ni Igwe. Ẹ̀hẹ̀, wẹ́ẹ́ sága ibi Wẹ́ẹ́ tí ẹ̀bọ̀ nìyàn. Wẹ́ẹ́ sága ibi gbò n'ogun gbù. Wẹ́ẹ́ wẹ́ fídíò páyà tí ẹ̀bọ̀ nìbí gbò dáa. Àbí ní ìwà bọ́lá wẹ̀ gbé nsapọ̀ náà wọn ará ìwọ̀ ọ̀hún ẹ̀ ìjọ nà ó wa wẹ̀ nà wíyá wẹ̀ nà wẹ̀ nà wíyá òbí àná òbí àná máa follow you for 15 years, no dating, no even engage you. You come dey talk to my wife wey be say be with another since 12 years. You dey craze? 12 years na garri. Inside the 12 years now, if they count when I don marry am, he marry her. Wey marry again, wey dem dey do for inside, I say make we wear red, no come wear. I marry am really. Wetin dey worry you? Oga iwe we no odo atamo ma we na ya tie bo ne. After you don insult somebody, you don insult person, you no want me to curse you. Ebo ni ole luwe, okun wa mo su gbo, wa mo su su wu. Eri o wa tu e. You know we must say, wa su wu. Anybody no like anybody wey go come and come tell me say why I dey talk like this, that person or the MOV or Ayore or one MOV, MOV when you retire. Ijore wey. Nyoma imi ogogo na. Ah, wa because of to the pressure of gbera gbiju e. You oma mu na tie no na do na you wey video. We go ka we ma gwi. But na bu mi ado na do ri eni me ba wo da fe ni we. Ogun gbera gbiju e. Uwe gwi a. Ogi yan ko na ti awo. Uwe gwi de tu uwe gwi a. Ma se ni gwi a mu go iwo wa. Oma we se nu ya bi omu we we nu sun. Since wey dem dey talk about say make dem marry you, make Igwe go marry you. You no go vex. And na your money o, na you dey work the money o. Mommy, wait. Go vex na me marry you. Make the Igwe wey be like shida, wey be like monkey, gorilla. Make e vex marry you. A failure. That your Igwe wey be like monkey, make e vex marry you now. Make e marry you. Make you marry mo, see mo just do the competition. Make e vex marry you. Are you crazy? Or make you just see vex carry one. Born one pikin. Man wey be say just see vex, born if e easy. Man wey be say get If you don talk to person, finish, Igwe go do ati ya ye momo gbin no gun gbu e. Mommy, Buddha. We ja kono ma. Yan wo, yan wo me, yo don yabo. If say that your useless boyfriend wey be like monkey, say he know himself, he no go vex. Say, okay, honey, I want to marry, I want to surprise everybody. Collect money, they take dey train the another children wey he born for another woman. We go come dey do competition with me. Are you mad? Have you ever heard that any woman come out and say maybe a Jerry, na so Jerry, na so Jerry go for her, and na so Jerry go another side? Who were me? You dey do where me they do. Yeah, I beg go him and I go on bleach. No, eh? My This my woman wey dey say e be like person wey dey bleach like you. No be black you black before. All your old picture dey with me. But I dey look you say me I leave am. Now you dey call my wife. You dey call my wife. You dey call my wife. You dey call the talk. Who? Shey you see how many times wey dey call me? You say na only once. Na you dey call me o. Swear whether Esther don call you for your life since when you dey do live video. I never call her. Na you dey call me o. I never call her before o. He say na only once na you don call me. Say no dey call me. You dey, why you dey lie? I don fit warn you. All these people go dey fight for them. Mo na leave am. And na that time they too beat am. They say no, they come say make he go swear. That is a, no, ya vote. We na ti me we da fu we don wia. Agwa bera wa bijua. O ra bijua. Iya asun gbera emi ni aje ni. Mo ta wa o do chere ra me. And this saga, Ima ya kan we. As I say don start am. Ima na ya kan we. Unwe ye yo mo gade. Ah, wa bera wa bijua. You no get respect. You no get respect. Okay, you insult Benin people wey come dey watch you. Akpo bonu e. They insult Benin people. We ve nu ta we mata no. Ado akpo bonu e. Igbo mi go Igbo una re anyway. You know what I mean? Ah, my husband, my Igbo, Thank you, Sule. You want to use that monkey to the Samuel, thank you. That monkey wey you put for inside. You want to use am to threaten me? Wey you dey pay bill? You dey craze? Yes, and I start to pay my bill. No, my husband dey work. Thank God so na say I no dey work. No come back, come insult me. Okay, as you come insult me, as I come see the video, I go come rest. I come dey fear you. I be your mate. I senior you. I no be your mate. Muda no ni chono na. Man wey dey talk for live video say na the day of dedication. Na you see my sister, no be better person o. He say na the day wey e be say Iyore go born pikin, na that day na e go do marriage. My love, that one not reach. Na Igwe na still say Iyore come live video, na make come dey insult people, make come dey fight because of money for Facebook. My love, I need frank. Na hungry. Ọmọ imi go eri eni ovigbo, ni ya vi ovigbo sun. My love, I need frank. This one wey that comment wey that man, that guy, that small rat, that monkey wey make. You know this way Iyore go put one for life, make he kill himself. Oh, kill, make kpai himself. Ọmọ sẹ ni Iyore ayari obe light no gbegbe wa. No gbegbe wa. Igo no ezene. Igo no fear ma ya be Facebook. Competition. Ah, wa bera wa bijua. This my husband wey dey here so. Na him force me make we go do marriage. I say no. I want first born finish. I never ready. He say no, make we just do am. He say because if he start work, he no go get time again. Take go Nigeria. Now we never just start work. Before you start work, make you do am. Then really, we just go do the marriage. Then my husband take start work. Till today, my husband dey work. He never stop. For more than 9 years plus now. My husband dey work. He say because if he don start work, I say your new con, he never start work because Germany work dey. He say because if he just start work, me no come be say that me o come dey force am, make we come go do am. Make we come go do the marriage. Now they hear me so. Now let be wetin happen, my people. You call it talk to me anyhow, they talk say. Let my husband, but Iyore wey be say he come dey marry two husband for abroad, yeah. He come dey wait make oyibo fẹ́ pa. On Iyore una amugano ebo ka wu ne. Ebo na do wu. Abi well, everybody Una do fear me, I go dey Facebook. Una fear I go. Everybody be there. Iyore, abeg, I too carry grace. My smelly kpekus wey dey smell good. Na bring me come this Europe. I no pay anybody. Na that smelly kpekus na dey sweet my husband. Wey be say no in USA. Oh, ye go, oh, ye go today. But ugwe igwe ogbo ewa. Okwenu ere ni ale le la la video. I say we get ya zo, you go there with your friends. This is my best friend. You understand? Okwenu ere ni ale le la la video. La la. Ale le gwa because my way live video is a thing of everlasting for life. Yes, now. This thing I'm saying now. This word I'm saying now is life history. E dey here, e no go clear. You know, say na 100 years, maybe my God don say na so e still dey here. Thank you, the social media Odiowere. Thank you, my brother. Abeg, una follow social media Odiowere. Just new open the page, my fans. Okay, una support am. Now you go insult Destiny, Esther, and Destiny enemy and his wife. Amen. We go you go. When I mean, I'm a Mommy, wait now. No vex. You talk your own. Now you go insult Esther Ibagwa and Destiny, the enemy. Say, ni ama pa owe. Where I engage you where? They never engage you. You now call they see another person. Only the introduction wey Destiny do for his wife. Only that was traditional marriage. You go come and call the, you want call the fool people. He want make you dey fool people. We just sit down dey look. Now you dey call the fool us. Wetin dey worry you? You just want make you just dey fool people. Make we just dey look you like this. You say you be fake pastor. Why you no come do your fake pastor now? Members don run. Member lay. Abe pade ro we osawe we aso we gila ja. Wan ka gba gbe na abe settle matter na gbe mu bi ere la na agbo egbon. Ekwe mu we. Gi mo we. Happy Sunday, Bridget Psyche. Thanks so much. Gi mo we iyari obo yi lati. Ipa ilala. Ya wu Ijore, ya fian wu. Competition with me. Ijore, go by yourself. Ni mo wa ina mo ofe gbe me ya. Egbe wa wo me. I can't remember no can ro pa no which woman will come out for this Germany say na so me with am don knack make e come out. E no dey. Na so I come to say they respect me. Na so I come to say na so e be. Iyore. Nezuo. Ovigbo inu ikwo biene. Ikwo no biene ovigbo we France or say how abiene. Iyore na koki viere. I will leave a competition. Ede ni ye we Iyore na we ohun dano. He was insulting single mother. Ogwawe single mother, they go carry woman put for where oni we mudiane. He say all this single mother for Germany. They go dey carry man dey put for house. They go dey use their money take dey feed the man. They go dey use their money take dey feed the man. Like I see be so you know they use the money. Now I say Jesus. Now I can't come out, I can't do video for Iyore say, Iyore, why you dey talk like this? You wey you dey coco the pikin wey no be your own. The pikin wey your boyfriend born with another woman, na you dey clothe them, na you dey feed them. Na you dey advise single mother make dem no spend money for their boyfriend. Now I come say, Iyore too teach you. Which kind talk be that one? You and man dey house. You say you no go cook for am make e eat. Honey. Now that one, Iyore come quiet. Iyore come come out again, come change mouth. You remember, honey, wait. You remember the time when Don Richie and one lady like that, I don't forget the name. When I share this when the matter come out, when we say they get issue, Iyore come come and call the talk area. Now later, when they call this matter, Iyore come come out again, come dey talk. You are a confused person. Ogele confused. Somebody dey go talk. Confused. We are the go una do address me, una address me, una mo ya me go to ni. Egba mu go to wa when you tell me. Egi awo ka, egi awo ka. Iyore no bi oba. Iyore ukeregbe. We actually me with saga anything, but I respect my family, Ekenikere, but only my when you like video because Ama agui ma gwa ma agui ya gwa. Only my when you like Facebook is made for everybody. Wa agui ma gwa ma be dogu we. When you have something to express to the world, you have to come out and say it. Yes. There's no man on earth or any woman born on in anybody to come out and say you don't have right to express your feelings. You must express your feelings. I'm not here to insult you, but I'm here to tell you. If I don't insult you, you don't go be sure. No, I tell you by. Only say we are here to insult you. We are here to insult you. I know, mommy, no, I know, I know what I dey talk. Even, you know, all the insult wey I dey give her sister, no be insult. I dey tell her the way e take dey. Yes. He want talk to person, make person enter house. Because you dey address, even though say me, my wife and you say una get any issue. Even the time when me, Rita, wey be say he and my wife get issue that time. He come dey join Rita. Wait now, I know the way you come to dey do, you come dey, you know say somebody wey be say dey do over sabi. He come and come dey praise Rita. He even come and come dey tell Rita say, he come dey want to dey classify me. And even all those Kokobiri wey una dey see so, I don dey with them, dey with them for many years. I know how everywhere play. You, una wey be say una no know anything about Kokobiri, now, now you carry am put for area, you dey talk, dey talk, dey talk. E no concern me, but I come rebunk you, come tell you say, Ijere, na your kpekus dey smell, because woman wey kpekus no dey smell, you no fit friend man for Europe for almost 15 years, say he never engage you, never put money. Never marry you. Say make you first born first. Say na the day wey you wan do dedication. The day wey you go born, na that day na you go do am. No, he say the day wey she born. No, we go raise your mouth, gbogbo kani. He say the video that I even plan for you now. Dey here. Say na the day wey you wan born, na you wan put money for your head. No, you don laugh person finish. Go say you no say they mock you. Ah, wa bera wa bijua. Mo wa we kan kan. You come meet me, come dey tell me say, "Your papa be." When you na, oh, Hamena wa, he can't mo kono wo we. Na to tell my wife say, "Honey, I be na, be like say this person, why you give am?" And even mo kono wo we bo, because no die him. I'm a lucky person to have a wife like this in abroad, because a lot of them, before you see a good woman in abroad, it's not easy. I know they are out of 100%, they are 70%. We could never, but not say they're not good. But in any man or raw, the bad one, we not come, you not come let us know the one wey the good one. Ikwo ni rewe bo wa ma. Iya wa mu, iya wa mu egbe, ikwo soro ya mu egbe ya mu jano, da fi ya riku gbagba, but ikwo so nu da, iya we mi na ni ne. They don't do that. Egbe ni yore je na, yore nu da. Ori oba, ojagbo je. You can't make people. Iyore no mila. Na people like Iyore na make them talk to people for all those women for abroad say they not, they be single mother. Iyore na ti bi opa no bi buba ti wa sun, wa sun wu. Wa sun wu. Iyore no ga koko mo no ma bie. Ikwo ni ma, iya ibu we we bu. They full everywhere for abroad because some women they will be say better. They want stand for their husband. Stella TV. Thanks for joining. They want stand for their husband say make their husband, they want maybe say they stay together. Yes. Better for worse. But some women like Iyore, wey dey marry Daki, marry Oyibo, wey go marry Oyibo, wey be say, oh, husband. Mommy, wait, mommy, wait. Wey go even be say some women like Iyore, wey be say Oyibo, they go dey better Oyibo. No, na put love and like for this video. You marry a love and like, you marry love and like. Don't worry, love and like. This one wey I talk so, don't do that. Put love and like. E no be like some women wey be say, like Iyore wey be say, Oyibo wey say in dey marry, man of man wey senior papa, wey in dey marry, because say the man get self-contained for abroad. For abroad. E come dey wait make first kpai first. My love, wait. E come dey wait make the man kpai. When the man even kpai, greediness. This Igwe wey be like monkey wey be cheap as the soul. E dey the burial ground wey dem dey bury that Oyibo. Even as dem dey reach house, everybody tell, everybody dey send Iyore my condolence, condolence. He and Igwe dey knack. That one no be adulterous? Na adulterous woman. Na go see something, na go dey burn am. Iyore, and me and you no be the same. No talk that word again. God forbid. Una wey dey, you know say a lot of people for this social media na bad thing wey no good. Na dem dey support. Na dem dey support. Wetin Iyore do say na good thing? No be good thing o. My people, no be good thing. Na bad thing na Iyore do because Edioma dey bury Edioma. Na for burial ground na Iyore start to dey say, na. Ihi ogi gwe ne o. Ya ivie mi ari ogi gwe o. Ya une, ya ari ogi gwe o. Hallo, wie geht's dir? Ja. Ach so, ist da, okay. Aber ich kann nicht so viel reden, weil ich mache, ja, okay. Mommy, tell them say you call them, you do am later, make you attend to your visitor. No, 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 no. She brings something from you to wear, clothes. Ich bringe sie nachher aber wieder mit. Okay, kein Problem. Weil ich rede am Telefon, deswegen. Ja, deswegen wollten wir auch, ne, Papa fragen. Okay, frag mal Papa. Ob Papa, ob okay sagt, dass du mitkommen darfst. Also zu dir nach Hause. Du bringst sie später. Ja, selbstverständlich. Okay, kein Problem. Ja. Yay, so, my people, as I was saying, Iyore Orionba wait for Oyibo make e kpai. Even that house wey be say Iyore come tell all of us say na Oyibo get am. As Iyore live fake life reach, una surprise say na ashawo money wey Iyore work na e take buy that house. But e go put am for that Idioma house. Which day for here wey Iyore, una no know say some women dey wey dey marry Oyibo wey no get something for this Europe because of say I marry Oyibo, I marry Oyibo, dem go dey feed the Oyibo. E dey for this abroad, una never see. E dey for this abroad. Na dem dey feed the Oyibo, but dem go dey cover up for Oyibo. Dem go dey dark. Oyibo go carry dem go ashawo house. Dem go dey do ashawo. Which day for here wey Iyore use the mouth take do video? E do video with him mouth. Iyore wan talk. Iyore say na ebo meme yeme. Iyore gwe ebo meme, ebo wa na egbe mara, yari ye niye. Ogwe yeme. Una don ever hear am for Iyore mouth for this social media since wey we dey for this social media say Iyore come talk say na mad person paper na e get document, person wey no get document. Iyore come still confess am. People like that, my people. Yeah. People like that. Iyore no me bo meme. Ọmọ no me bo meme. Iyore meme. Una never know. Mo listen to wetin he talk. Ije no mo, ije ni ije o ki ma e. Ke na pa ma o mi e ku na ja we baby. Imani o mu le baby ni ku te ne mo. Uga o wa. Obo wa wa. Wa mi do gbe wa ko o si. Iye ke wa wa. Ma o ni ma fe ku pa o we. Iye nu to, inu tete. Inu tete no le che mi. Danke, danke schon. Nein, Laura hat aufgeräumt, deswegen darf sie. Ach so. Ich hab meinen Schrank. Ọmọ ẹ fún mi tẹ̀tẹ̀ rẹ̀ tó. Iṣẹ́ wọn àhín àgbo yẹ kó ara wíwé bèbí. Ìmúgbàgbé wà nẹ́fẹ̀ ọ̀tẹlẹ̀wò, òun kì í wọ́n rí àrò. Odò ni orí ẹ̀. Odò ni ye gbèrè, iyore yẹ confuse. Màmá ní kó ara wíwé bèbí, wọ́n náà máa. Lára ọ̀rẹ́ àgbègbè kì í tó gbogbo ẹ̀. Bèbí àgbọ̀wọ̀ ẹ̀ tà náà make sense. Ẹ̀rọ. Ọ̀rẹ́ àgbègbè. Ole Morocco. Ọ̀dọ̀ wa mi náà mi gbègbè náà wẹ̀ náà ló nu mú ẹ̀ marriage yẹn rẹ̀ má bẹ́ẹ̀ ti wẹ̀ ó wa. Iyore ke ibe ta na be to oge ogu pa ka yen ti eme iyore u pa ka we ti me wo wa na. U ma onu gba nu we ti me wo wa na iyore. If ona be argue osagwe ni ga zo we ge we no ni ati eme ve ge ni. Yeah, understand it. Osagwe ni ga zo we ge bi ati eme tu. Ogwe no ti eme. Iyore ti eme sinu gba no hine. Ugwe i una ti eme u pa ka. U ma ti eme de oda fo me na ka ma we gwe uwe me gwe. Uwe me smelly good, my kpeku smell good. Ẹ má mẹ yìí yé náà. Uwe wia. Ẹ má wẹ̀ ké yìí lọ. Okpia no uwe ni for more than 10 years or be 15 years. Ni kwe ne tu afike uwe we ni. Ebi no tama we de to ko no me wa hin uwe we ni. Ẹ má wẹ̀ ké yìí lọ. Uwe we me ni. Wẹ̀ ké yìí lọ ẹ má. Ọ̀nà wẹ̀ kí a wẹ̀ kéré gbé o. Ẹ má mẹ yìí yé o. Ọmọ ẹ o. Ijori a ijori zuọ ẹ depression wọn ijori. Ẹ má ijori yìí wa. Ime yere ma o ẹ ma. Ọwa no wani mepa yi ma rare o. E ma me ye je o. Ọma. Ẹ má wẹ̀ wúwo ẹ gbìá. Ẹ wẹ̀ gbìá me yere ma o. Ẹ tọ́ gilé gbìá ti mi a se ban of ne. Ẹ ti mi a la la. Ẹ sọ to ame. Wa gbe o yore wa sun. Wa ruwe lọ gbìá wa ma wu wa gbìá. Ọ̀gá ime ujane oni. Ọ̀gá ime igwe ka ma gwe. Ika biene ya hia we dedication. Okay. Nika biene. Yeah. Okay. Ya hia we dedication ye ke bu igo yo mo. E dere oni e ire ni pa. Yeah, we're going. I'm going with them. I'm allowed to go with them. When are you coming? I'm coming at 18 Uhr. 18 Uhr. 19 Uhr, was ist lieber? Okay, it's good. Kein Problem. Morgen ist Schule, weißt du. 18 Uhr is better. That's I can dusche und vorbereit for morgen. Ja, ist in Ordnung. Ja. Wow, kannst du Vorsicht, bitte. They will behave egbe where we are. 3 Stunden. Was? Ja. 2,5. 2,5 Stunden. Darf sie Lasagne? Ja. Papa hat frische Lasagne im Backofen. Extra für Laura. Extra für mich. When it comes to Edo saga, nobody come too close to your husband. Yes, so when it comes to Edo saga, nobody come close to my husband. Yes, Utani. So, Ijore, Ijore no Gyoba. Am besten. Tschüss. Tschüss. Bitte, bitte, du musst bitte Vorsicht, ja? Ja. Du hast Oga Jerry, low your mic, abeg. Say make you low your mic. Guys, where we are? She buy ticket for me. Ah, for yeah, ticket, you can't find only ticket, yeah. She buy ticket for me. Yeah, okay. Das ist zurück. Danke. Ja. Ach, Quatsch, wir haben dich eingeladen, also kauf. Okay, ja, danke schön. Okay. Bitte schön. Wofür? Ja. Tschüss, ja. Vielen Dank. Zu danken. Ja, kein Problem. Kein Problem, eh? Bis nachher. Ja, tschüss. Bis später. Bis später. So, my people, Iyore, if na me, na dey date go here na Darf ich ihr Handy mitnehmen zum Anrufen? Andy, the Andy will hide it away. Ya yo gani re na. Which one? You will charge it there. I'm coming. Ja. Ja, so anrufen. Oder ich kann auch anrufen bei deinem Handy. Ja, aber meins ist Akku. Akku ist leer. Okay, kein Problem. Kein Problem. Weil wir haben, guck mal, Stunde an der Lade und 5 Prozent. Ja, dann ist bald so. Ja. Kein Problem. Akku. Ja. Ja, deswegen habe ich auch auf Auto. Vielleicht bei Purity Handy ist auch Akku leer, weil es schon lange. Dann ist immer an die Lade, aber die Mädels, die machen das. Kein Problem da. Esther, allow your husband. My husband go talk. He ready to come talk to Iyore. Iyore eza doane. Agbe o. Women not smelling good. No mu la we bo. Iyore uwe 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 a unu e. Ogioba. Uwe na ya pay ne madam. Wa agbe o. Uwe mi a me pe kusa your own mate. Uwe me wu uwe iye gbe no. Wa o wa. Uwe me na o mu me la we bo. Uwe me na o da fi me guoguo since how many years? O mata we ni ka bie ne yen ke ya mu igo yo won. O mata. Before ma ke bie yen ke wa se ta we ya ya mu igo yo ya ya mu yo. Mo pe ata we la wo wo zi egbe wa ru le ji gu we ka bie fo ne. La wo wo zi egbe. Wa o wa Iyore. Ogun ogbaze. Wa Iyore. Igwe nu ya ke yen transformer nu ke va ni de nu de. To bo we ya gbegbe wa Iyore. Iyore ya minu hu we. No, Iyore de nu ya ta mi me no gbi me we bona. Ero. We no yo ba we ne wo ya na wa koke bo ya. More than all the old juju in Benin ana gada e. Do pe ne. Ya na gada e bo we ne bo gi buse wo te do. When I see that juju, my mind cut. Why do I say Jesus Christ? Iya na gada e bo. Iyore, we ni ya mwe be gbo ni gbe. Uga egwe, uga egwe, wait, una egwe. Umalawa. Mommy, wait. Ame igwe me oda for me we me we ane nu oye u. To tell you we we na oga no smell good. Wa gbe o. See, for this life, if you don't know God, no insult devil. Because if devil come for you, you go run. God go turn back. He go turn the back on you. Yeah. Why you call it? See, just see wetin dey come out for you. Man, you don't fear. Me wey be say you dey talk again. Lovely couple like me and Esther Tosho. You know how many saga me don receive? You know how many saga I don receive for my life? You don see saga. Now me and my love, this my lovely wife. Then they start. Wait now. You ma pe ni ya. Walk na, na. Wait oh. Mommy, wait. Wait now. I know what you talk. You be the talk. Wait. If you dey talk say aya we ake, we don't we must in social media. Bella Goldie, Ogun Gbijua. Wetin be 200 view? This 200 view wey dey watch me na nothing for Facebook. May I let, wait, my love. Go reach, go see the content wey I dey create. 1 million view, 1.5, 1.5. I no dey do live video because wetin dey live video? I just wan come tell Iyore say Iyore no reach. Who send viewer wey dey view person for Facebook? Na the video when I Ogun ogbu e, ki Iyore kuwa ya fefefe no, na this person wey dey write na live video presenter, I was we. Why concern? When wa make you, when wa we saga se. When wa we saga se. Una wey dey get 800, 500, 1,000 wey dey watch una. Only one video wey I go post, e go beat all the viewers wey una get for the whole week. Uzuo, ma wa gba zuo. Ada we saga, ogun ogbera, ogun ogbiju, wa o wa bella. I don delete Bella comot for there. Ogun ogbiju. You no see am say na you wey dey do vlog na vlog all of them come. Na dem come see enter. I just say make I just talk to Iyore. I no get your time. This one na viewer. Esther say you no need friend again for I no need friend. No be later after 1 year, all of una come dey say una no even need friend. Anything wey I do. Esther dey do vlogging. No be after 1 year, all of una come still do vlogging. Anything wey I do, na dem wan do. This one na view. She too get style, but you no go know. Because una be mugu, una no know wetin. Dem be mugu. Wetin dey saga? E better. This one na something. My people, e better say make you marry woman wey get style. No be ozo wey be say Iyore wey be mugu. Wey be follow follow. My wife no be follow follow. No be say for mouth o. I dey do my own. Na so Esther, na so Jerry C be. I no be follow follow. Who know me, know me. If you like me, I like you. If you hate me, I go give you 25 years. Yes, now. If you try me, I go position you. This one our brother. If you fair knock me, if you fair knock me one blow, I go knock you 40 blow. That's the kind of person I am. You understand? I no dey. Una mate dey carry 5 million view, 20,000 view, 20 million view. Wa zu obani 200 people dey watch. That one na something. Wait, go see brother Mike. That talk wey you dey talk so, you never build it, you never build that for your mama. Not mine now. All of una wey dey the live video, wetin, which better achievement na the thing wey they achieve now, make dem dey insult their mama, they go arrest their mama. Go dey throw mouth, go Benin. I just wan position to Iyore. Me, I no get time to come dey sit down for live video. Iyore no reach. Na when I no get wetin I wan post, now they do live video. Ogi Obama say no do afi pegi me unu no gbe ani unu no ka la le kia be junction be France. Ẹ ti do ya fi pegu because ye me ni ya ko go be France me ya la le kia e. Wa we to do tama do sayo monu. E la pipi wa la pipi. La pipi be France is 20 euro about 9 years ago. By now, now it's about 12 euro or 10 euro. Because ọmọ òní ẹni kẹ ọ wẹ wa mu wa lálẹ́ kí yẹn. No be say wetin dem dey talk. Iyore carriage nu every time na uwe na mia. Wetin you come dey talk? Owi ye Senegal yẹn mu. Eri eki yẹn do ben ni weri ana. Eri ono na. Iyore no wa. Iyore meme. Ogwe bo meme yẹn me. Ogwe be bo meme yẹn mu ya. Ono dey depressed wa agwa me na eri ama best style bagwa ogian no no ma wa gbon no esa no ma wa gbon ogian wa ma pe owe. Amari engage you well. Ama ye 10 euro, 10 cent, 10 cent. Oh, if they turn you know, if pege egwe wo ya mu egwe igbo for jealousy o jege no o wa. A frustration worry eh. Iyore ya sa ye, ya sa ye train. Ya sa ye train. Train track. Ya sa ye train track. Oh, if pege egwe wo ya ta me egwe unyi ma de to si onyi na we. O jealousy e lady also. O ye ba u, ona ba doru le laja. E marriage, e beri aginya na. E beri aginya na. E frustration. Let me just attach to your word. Okay, Iyore. E beri aginya na. Iyore no wa ogi oba, u ya ro ime ya agi e. Igwe no wa. O pe no. Wait now, mama, wait first. O pe no gele we mu we. E kama we Iyore, we no ije na ya wa mo ebo gbo e usun ugu na bede no wa. Wait now. Usun ugu na bede no wa. Lawo wo, giagwale na ya ari egwa enu ya digwe, e ba gbe, e pa ge eri ma, e ma ni sunu ye, e gere na ki e petty. Ama ki e petty, e ni ka pa ya ki e. Oga agwale ve no ya bet ye. But owe we, e dere na be gbera re. But owe wo. Oye ki o ki o ba, oye ki o ki o ba ba. Be we ya ki adobo, iya ki we petty we gwa. Iya ti ki we abe, na ya se preserve petty ayo we. Nu ya vebo, nu wa me, nu we ti. When you agree me go, I will beg you, I egbe my way, I can let you go pass mo iwe because oyo ya no ya me ya ki oyo ba iwa hu ya gbonare. Because iwe we do me ni gbe. We do agree me go. Ah, we no oyo ba. Ije Nigeria ije do. God forbid. Iwe we. Ogo merit. Eh? Ya nwe mi ati e snapper nu wu. Ya gbegbo e wa o. Ya wu, ya wu. Ugwo ike kugwe na. Oya bi e she ni Ghana re do mu iru wa dan we ke do alele we competition like we zuwa. Anybody no lele yore we competition we wo me yore ni. Eh? Anybody na we ya do ya sile mi ni yore silo yoro we. No sa we me zo, no sa we me zo we gi mu. We to we ri ku me me. No sa we me zo we gi o ma ma so we. O ma se we. Uwa mo nu e ko wa, uwa brag. When ni o sa we ni ya zo we ge ya ma so we o gi oba. O gi oba. Thank God we o ma ko ya o gi oba. Aye, e shape no me ye mi ma so ge. Iyore, iyore mo ni sagele. Omo ele. Ni ya o me mo ni sagele lati. Abe o wo ko ko biri abe no ibi polo se. Eh, okay, okay, abi polo so ke koko biri. We sure. Eh, o ko lo so ni. We sure. Eh. No wa je ni ti. But abe beg okay. Abe beg da at least abe. I will see situation about lo do wa be pass. O fe. Iya me babe yore mu edo pa worry. Since Oladia never kene Igwe kweji. Go, my people, Igwe is not happy. Igwe is depressed. Why we not say Igwe not depressed? Why we not say Igwe not depressed? Because of we ye here wa we ya le lo we do no wa we ki yo ba no ro. Wa ni we ya lo da webu. Nejo ene ke ene ko ro eme wa ro wa we ba ri. We ni je na ya iti wa mo ba wa we ni wa ile wa mo wa la mo to ya to ma ro. Eh, o ya to ma. Iyore ala we we yo wo ma. O me jo ku we. Wa gbe o. Wa la je we. Ade wo gun ase. Wo gun ase. A gbo egbe ila. Okay, when we do to ke nya unwi vie do ni me ga ire, ma ga ire, ai gu we guan. Who you help? Eri ana ye momo gbe won kan ogo ogo ogbo ejore. E ba ya jo momo ya gbe won kan na. Aga ohin ya bi e yore aga ohin. E ba me wa to mu ogu gbogbo na aga ohin. And anybody no ta we we aguta. Ogun agbo ma ni ogbe yore. Ogun gbogbo eva kugbe because wa nye ho. Dede ni pe mi no ta ma ya mo na wait. Mo pa iteke. Mu gbo we si ko da o. Mu gbo we si keme. Wa ge da, wa gi gbovo. Mu da we. Ai gbovo we ba we no ma bi e. Sisu wa mi okpo ma gege we. Ake mo okpo ma, o ma gbo we ni. Ira gbon o, ira imi o. O ma gbo ni, u ya ku fo na. Uwo wa ni yore je mi ba ni. Eye na wa ge gbiyan po ma o. Eh, me u na po ma ba. Uwo wa nu je. Uladia. For 15 years, u ma po ma, iyo de ju do po ma nu we ikina uwo wa. O po ma ku uwo wa. Nu ya fie me go be Facebook. Do po ma nu we ikina. Sa we we ge. Omo no dey free. No dey free. Or dey free with ewo ya. Ma ki ogi eke no kere. O po ma no save na ni ero ba gbo na. Okay. There is nothing like free liberty, happiness. There is nothing like mixing up with other people. Free. Emi no po ma ko ri me. When ni wa ro na, ma vivi me, order for me. Ma ladia, ma feel free. Ma le de ticket, abi ari Nigeria. Ibi ari Egua. Ibi ari Yavedo. Ibi hia. E liberty no save na na ni. Oni adase. Agwa be you, we 20 se o. Agwa be you, we na 20 se. Agwa be you, agwa be you, agwa be you, agwa be you. Eshi pass ni mu kian. We no me, ke ma pa we ari aka, e ka ro, we na che ka ro, e ku gbadu, e ku miliki, e ka son. Eni ato e ke na na bi o, a mi ba bola we gbe nu so we de ro wa. Wa ma mu gbe we na do agbe gbe we. Ada fe ni no. Agwa be na wa bi ju wa. Because they te u we we a. Igwe am, ori ring 20 euro, ori yo wo boni. Ero. Ero. Wo la de la du agu ma go du amu, du amu amu lese ma na, ma no ma se we. Egbe wa ko mi. Esther, Esther, iye ka mo ye bleach, we bleach ya. Egbe o ko mi. We me bleach ya we here. O ko mi iyore with. Ma we bleach ya we. Na wa be you are. Iyore with okpoma. Egbe wa ko mi. Do pa wa nu kian. Abi wori ra ni me, o wa ni me, emi me, o wa gbo wo we me a. Abi wa bola we gbe wo pe ko wa me a. Egbe wa ko mi. Abi tu sungu. Nugbe wa gbon Iyore no o wa go okiyan pa na gbe ya ko ke bo na mu gbe. Okiyan pa ko. Wedu a ko pe o wo ki me, o wo ki me no ga, udo ya.